¿Esto llaman fusil?, dijo el capitán francés, levantando un arma española con 2 dedos como si tuviera peste. Las risas alrededor del fuego se mezclaron con el olor a vino derramado y cuero recién engrasado. «Campesinos borrachos con navajas», añadió, mientras sus botas relucían a la luz de la hoguera y el mapa de la ruta hacia el sur crujía bajo su mano enguantada. Dijo que España ya estaba domada, que al amanecer desfilarían por la carretera como por un paseo de París. Nadie en ese campamento lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir en cuestión de horas. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar. Esa confianza era pólvora mojada, y estaba a punto de prenderse donde menos la esperaban. El viento que les movía las plumas del bicornio era el mismo que barría, unos pasos más allá, el polvo de un camino estrecho lleno de sombras silenciosas que tomaban la medida del terreno. La hoguera no iluminaba lo que venía. Al otro lado de la arboleda, donde el camino se encajona entre muros de piedra seca y olivos viejos, las manos españolas trabajaban en silencio. Un tubo feo atornillado a un fusil viejo, una mecha enrollada en un pañuelo, un saco de clavos envuelto en tela para que no suenen, la respiración contenida, el sudor frío en la nuca, las pupilas acostumbrándose a la oscuridad. «Quieto», dijo una voz baja. Nadie discutió. Nadie soltó la bandera hecha jirones, abrazada contra el pecho como si ardiera. Llevaban meses oyendo que el invasor había domado el país, que su orden haría olvidar la voluntad. Venían de victorias grandes en otros mapas, y creían que este suelo se doblaba con la misma facilidad que un papel. No entendían el olor a resina de los olivos, ni la paciencia de quien conoce cada curva del camino y cada piedra que rueda con un roce ligero de bota. No entendían que esa noche, en esa garganta angosta, se abriría un campo de fuego. El corte de cámara nos deja dentro de una cocina apagada reconvertida en arsenal. Sobre la mesa de madera, una ristra de cartuchos de papel, un mortero con carbón molido, un cuchillo de pan convertido en bayoneta con alambre y tela. En la esquina, un chico sostiene el cubo de agua con las manos temblorosas, no por miedo, sino por el peso y por la espera. Afuera, la calle huele a cal húmeda y a humo viejo. Cuando sople la campana, no disparéis alto, susurra un hombre que apenas se ve, asomado por la rendija de una contraventana chamuscada. El plan es sencillo y mortal: cortarles la cabeza de la columna, encerrarles el cuerpo, prender la cola y cerrar el paso con la madera de carros volcados. Nada de discursos, nada de himnos, solo pasos medidos, mechas listas y esa fe seca que tiene el que ya decidió resistir. Un pañuelo ata una muñeca vendada. Una cuerda tensa cruza de balcón a balcón. El reloj no suena. Se miden por el pulso y por el rumor del camino que se acerca, pesado, confiado, sin comprender. Los franceses avanzaron con la suavidad engrasada de las columnas que se creen un ritual. Tambores al frente. La luz de la madrugada apagando el brillo demasiado pulcro de los botones. «España ya está domada», repitió un suboficial, masticando la frase como un talismán. Pero el aire traía una humedad distinta. Un murmullo de campanas apagadas que no tocaban a misa sino a llave. En la primera esquina, una ventana cerró despacio, sin clac. Un gato cruzó bajo un carro inmóvil. Y entonces, antes de que nadie entendiera por qué el tambor había dudado, la calle se convirtió en un aljibe de pólvora. Una mecha corta chisporroteó, y una puerta que parecía podrida escupió fuego. La primera descarga les golpeó en el pecho y en la cara, humo espeso que raspa la garganta, astillas que entran en la piel como lluvia. Los tambores se callaron por un segundo infinito. Un oficial francés quiso alzar la espada y gritó una orden limpia, pero la orden se ahogó bajo la segunda bocanada. El choque fue como un trueno metido en un cuarto pequeño. Los caballos de la escolta se encabritaron ante el olor de la pólvora quemada, y un animal cayó de rodillas, haciendo sonar el hierro de la silla contra la piedra. Los franceses intentaron girar, abrir hueco, rehacer la respiración. El problema es que la calle no perdona a los que caminan mirándose al espejo. Desde un portal, un anciano apuntó con el fusil apoyado en 2 sillas y disparó sin pestañear. En los balcones, 2 mujeres pasaban cartuchos, sus manos negras de carbón, la falda manchada de aceite. «Ahora», susurró alguien, y la cuerda tensada soltó un montón de tejas, estruendo seco, confusión.
Se escuchó el chasquido de cuchillos golpeando metal, el gemido de la madera cediendo, y el francés, que se llamaba Invencible, empezó a mirar por encima del hombro. La retaguardia intentó empujar hacia adelante, sin saber que detrás venía la candela. El campo de fuego se extendió como una alfombra que se desenrolla. En el puente de piedra, 3 barriles de brea empezaron a arder con una llama baja, sin espectáculo, sin romanticismo. Calor que muerde, humo que busca ojos y bocas. Un poste derribado con una soga hizo de cerrojo. Dentro del círculo, los franceses descubrieron lo que cuesta cada metro en España. Los que intentaron entrar a bayoneta se encontraron con trancas de puerta, yugo de arado, garfios de pescador, todo convertido en arma. Un chico con la cara manchada de hollín acercó una hoguera pequeña a un montón de paja y se apartó, respirando corto. En la esquina, un hombre de barba rala apretaba los nudillos sobre una bandera desgarrada y no la soltó, ni cuando la tela empezó a chamuscarse. La disciplina impecable del invasor se hizo pedazos al chocar contra un suelo que no obedece silbatos, sino orgullo. Mucho habían repetido que venían de ganar en otros continentes, de ciudades con avenidas largas, donde los mapas se despliegan sin resistencia. Aquí, cada piedra tiene memoria, cada senda conoce un atajo que los manuales no dibujan. En las sierras, los guerrilleros bajaron a la carretera como sombra de pino, y el eco de los disparos rebotó en barrancos que multiplican el miedo. Se hablaba de que España estaba domada, que todo quedaba bajo decreto y reglamento, pero en el norte, en el centro, en la costa, la misma escena se repetía con variaciones. Un tambor que vacila, un oficial que sonríe de más, una campana que toca raro, y de pronto la trampa se cierra. Llegaban columnas que creían desfilar, y salían columnas que pedían refuerzo con la voz rota. Por donde pasaban queriendo dictar orden, despertaban una tierra que no admite cadenas ligeras ni discursos afilados. En Bailén, la promesa de pasear por Andalucía como por un patio ajardinado se quedó clavada en el suelo caliente. La uniformidad azul verdoso se deshilachó a medida que el sol sacaba brillo a las bayonetas españolas, viejas pero firmes. Nadie había apostado por esos campesinos con fusil, y sin embargo, la llanura se volvió un paredón bajo el fuego cruzado. El olor era a pólvora y a barro seco que se levanta con cada paso. La sed cortaba la garganta como vidrio. Los franceses buscaron agua en odres que no llegaban. La línea se onduló como soga tensa. Los tambores quedaron lejos, ahogados por el rumor áspero de descargas persistentes. Cuando quisieron romper el cerco, se toparon con la realidad. España no se arredra con uniformes brillantes. El rugido desde las sombras fue la respuesta a meses de desprecio. Allí, en campo abierto, comprendieron que el país que llamaban domado sabía abrir campos de fuego donde otros solo veían caminos. Mientras tanto, en las ciudades, las paredes hablaban por la boca de los huecos de las balas. Zaragoza entera fue un nudo en la garganta del invasor. Entraremos por la puerta grande, se habían prometido, seguros de que los muros caerían como puertas mal ajustadas. Lo que encontraron fue una ciudad convertida en cuerpo. Cada casa era una fortaleza, cada cocina un polvorín improvisado, cada sótano un latido. El humo quemaba los ojos, la cal se deshacía en la lengua. Nadie retrocedió en aquellas calles. Las mujeres cosían vendajes con manos que no temblaban. Los viejos cargaban pólvora sin mirar el reloj. Los niños corrían con mensajes bajo el ruido de los cañones. El francés, que llegó con sus manuales abiertos, tuvo que aprender a rastras que aquí no se entra mandando silencio. A cada paso, el suelo pedía cuenta. A cada esquina, una sombra devolvía la visita con fuego. En las sierras del Bruc, los cascos de los caballos resbalaron en piedras que parecían afiladas con intención. La columna francesa avanzaba con desdén, convencida de que un puñado de aldeanos no podría nada contra una marea uniforme. «Son 4 con flautas», murmuró un oficial, incapaz de escuchar lo que venía detrás del viento. El eco de un tambor sencillo, golpeado con terquedad, se multiplicó en barrancos como si fueran 1000. La imaginación ayudó al miedo. El miedo alimentó la retirada. Desde los matorrales, el chisporroteo de mechas cortas y el aroma dulce del aceite ardiendo prepararon el suelo. Cuando descargaron,
Los franceses sintieron la montaña moverse, no por magia, sino por una decisión antigua. Volvió a repetirse el mismo gesto, un puñado de manos tensas, un plan claro, un golpe seco, retirada. Aquí el lujo no sirve, ni la frase aprendida en academias. Aquí cuentan la puntería macerada en paciencia y el orgullo que no se vende. En los caminos del norte, la lluvia hacía el barro pegajoso y traidor. Los capotes franceses ganaban peso a cada paso, y el humo de sus fogones se delataba contra el verde. Una banda de pastores, decían, y alguno se atrevía a reír al ver sombras de boinas cruzar lejos. Luego, al amanecer, descubrieron cuerdas tensadas entre robles, troncos cortados a medias para caer como guillotinas de madera, zanjas tapadas con ramas. Las descargas no venían de una formación preciosa, sino de 10 bocas invisibles que disparaban, se movían, aparecían donde menos. El olor era a helecho húmedo y pólvora, a hierro oxidado de trampas viejas reactivadas. Los oficiales gritaban órdenes que la selva de hojas amortiguaba. Pedían refuerzos con voz que ya no mandaba. Detrás, en la retaguardia, alguien encendía una mecha con calma y empujaba un carro cargado de piedras por una pendiente que terminaba justo donde el mapa decía «Tránsito fácil». Bajando hacia el sur, el calor convertía todo en una piedra plana que reverberaba. Creían que allí, donde la tierra abre, la resistencia se secaría. Pero el campo llano también es trampa si conoces el ritmo del viento y el lugar de sombra. Los españoles clavaron estacas, escondieron líneas en lomas bajas, dibujaron un abanico de fuego cruzado. Los franceses, seguros de su caballería, intentaron flanquear con brillo y ruido. El primer relincho largo cortó el aire. Después, la arena apagó las ruedas de los cañones mal colocados. Una mecha mal protegida se apagó con un soplo de brisa, y ese segundo fue suficiente para que un viejo fusil hiciera su trabajo. El olor a cuero caliente, a sudor espeso, a pólvora recién mordida, se mezclaba con el zumbido de moscas que aparecieron demasiado pronto. En el horizonte, una columna de humo traía consigo el mensaje: aquí no se desfila, aquí se sobrevive. Hubo también puentes pequeños que se volvieron gigantes. En una aldea sin nombre grande, una tabla suelta engañó el peso de un carro francés cargado de munición. El agua acogió el estruendo con indiferencia, y los españoles, desde la orilla cubierta de cañas, dejaron que el eco trabajara por ellos. En el lodo, un oficial buscó su espada como si fuera un salvavidas. Al levantar la cabeza, vio la boca negra de un trabuco que alguien había heredado del abuelo y había limpiado con aceite de lámpara. ¿Esto llaman fusil?, se burló otro alguna vez. Ese trabuco, al disparar, soltó clavos, trozos de vida cotidiana convertidos en metralla que no sale en las litografías. La orilla tembló no por el peso del enemigo, sino por el pulso decidido del que, sin prisa, remata su plan. El agua siguió su camino. España también. Dicen que en Gerona el aire se podía cortar con cuchillo incluso antes de que el francés se acercara. Los muros no eran solo piedra, eran la respiración coordinada de miles que habían aceptado aguantar lo que hiciera falta. Se rendirán cuando falte pan, pronosticaron los invasores, seguros de su ciencia. Llegó el hambre, llegó la enfermedad, llegó la noche con susurros, pero no llegó la rendición que esperaban. En las murallas, el olor era a cal y a pólvora húmeda, a sopa aguada compartida, a lana mojada por lluvia persistente. Los españoles reforzaron brechas con muebles de casas, con puertas arrancadas, con carros volcados, con cuerpos que se negaban a apartarse. El invasor, con su reglamento impecable, descubrió que aquí el hambre no doblega tan rápido como el miedo, y comprendió algo que su orgullo no había previsto. Cuando todo es escaso, lo único que sobra es decisión. No faltaron traicioneros que prometieron llaves fáciles a cambio de una promesa francesa. Tampoco faltó la respuesta. Nadie les siguió. En pueblos enteros, el rumor de la tierra corrió más rápido que las órdenes del invasor. Se dijeron a sí mismos que España era bulla pasada, que con un edicto bastaba. Las cuadrillas de guerrilleros contestaron con acciones tan concretas como el metal frío al amanecer. Un puente caía, un correo desaparecía, un convoy ardía la noche menos esperada. El francés comenzó a leer el paisaje como un acertijo que no se resolvía con mapas. Sus botas,
siempre tan pulidas, empezaron a cubrirse de barro pegajoso como una mala reputación. La pedantería se fue desinflando con cada pueblo que quedaba medio vacío al paso de la columna y medio lleno cuando sus pasos se alejaban, listos para cerrar otra trampa. El humo de las iglesias quemadas les manchó también la memoria. No les bastó con decir que venían a traer orden. Acabaron pidiendo a gritos refuerzos para no perder lo poco que entendían. En tabernas silenciosas, la gente contaba con los dedos las idas y venidas de los cascos enemigos y movía piezas invisibles. Un carro más en tal cruce, un farol apagado a tal hora, un cencerro que suena desde el monte como si fueran 1000. Los franceses respondían con redadas que llegaron tarde, con amenazas que el viento se llevaba. Y cuando por fin creían haber atrapado a una cuadrilla, lo que tenían entre manos era una sombra que ya había cruzado al otro lado del monte. No era magia, era ese músculo secreto que tensa el país cuando le clavan el orgullo. Francia decía que estaba domado. La tierra contestaba con callos, con cansancio utilizado como arma, con calma que mata. En la frontera del norte, cuando ya creían que el río sería su aliado, chocaron contra San Marcial como se choca contra una pared invisible. Habían prometido cruzar con facilidad, barrer el cerro, imponer su rúbrica en un papel de rendiciones. El cielo olía a hierro y a nube baja. El primer intento fue contenido con un silencio que pesaba. El segundo, con una descarga que levantó un vaho de agua salada y miedo. Los españoles, apostados entre helechos y rocas, no gritaron grandes consignas. Apretaron la culata, apoyaron la cara en madera áspera, respiraron hondo y sostuvieron la línea. Del lado francés, la señal de avanzar se convirtió en señal de retroceder con dignidad fingida. Detrás de cada uniforme pulcro había un latido desacompasado que preguntaba ¿cuánto valía ese metro de río? La respuesta llegó en plomo, en eco, en una retirada que olía a vergüenza. Los invasores, que tanto despreciaban los instrumentos del pueblo, aprendieron a temer el repiqueteo de una campana y el toque de un tambor mal afinado. La música no hacía milagros. Imponía ritmo a la trampa. Marcaba la respiración de los que esperaban detrás de un muro desconchado. En cada villa, una torre. En cada torre, una lengua de metal que hablaba. Cuando sonaba rápido, los pies se multiplicaban. Cuando sonaba lento, los pasos se inflaban de paciencia. Los franceses, incapaces de descifrar ese código sencillo, se perdían en laberintos de callejas que no estaban en sus planos. Y siempre, al final de cada esquina, una chispa en un cordón, una puerta que escupe fuego, una sombra que se hace gigante porque no se agota. El campo de fuego no era un lugar, era una decisión repetida hasta convertirla en costumbre. En los cuarteles improvisados del invasor, la risa escaseó. De noche, el aire que antes olía a cuero y a vino, ahora sabía a vigilia. De día, la insolencia se deshilachaba en órdenes más cortas, en inspecciones más nerviosas. Son bandidos, insistían para no admitir que estaban ante un país entero. Cada vez que un oficial se burlaba del fusil largo y gastado de un campesino, ese mismo fusil echaba humo a la vuelta de un meandro. Cada vez que decían, ya está domado, un cruce de caminos se cerraba con piedras frescas. Una trinchera nacía donde ayer había huerto. La gente aprendió a ser pólvora lenta, encendida, constante, sin llamarada de teatro, pero con la seguridad de que lo insólito ya era costumbre. No había gloria estética, había seriedad. No faltó miedo del lado español. El miedo se veía en las manos húmedas, en los dedos que resbalaban un segundo al cargar, en la boca que tragaba saliva con dificultad. Pero ese miedo no ordenó retroceder. Lo usaron como brújula para no confiarse, como peso en el bolsillo que recordaba que la vida estaba en juego, y precisamente por eso no se regalaba. Un chico vomitó antes de la señal, y cuando terminó, se secó con la manga y prendió la mecha. Una mujer respiró hondo al oír la primera descarga, y sin parpadear, entregó otro cartucho, apretando la mandíbula hasta dolerse. En ese silencio lleno de latidos, cada gesto fue una clavija en la que se apoyó la decisión colectiva. No eran héroes de mármol, eran manos de trabajo convertidas en defensa, y eso es más duro que cualquier himno. El invasor, poco a poco, empezó a medir el país por cicatrices.
En los mapas aparecieron marcas que no solían dibujar. Cuidado con la ermita. No detenerse en la venta vieja. Evitar cruce de tal arroyo si suenan campanas. La arrogancia se volvió manual de supervivencia. Los informes que al principio hablaban de rutas limpias se llenaron de verbos rotos, sorprendidos, frenados, desbordados. Empezaron a hacer preguntas que sonaban a disculpa. ¿Cuántos son? ¿De dónde salen? ¿Por qué no ceden? La respuesta, siempre la misma, los cansó más que la marcha. Son los de siempre. Salen de su casa, no ceden porque aquí la tierra no perdona al que manda sin pedir permiso. Y cada vez que creían haber aprendido, el país les daba otra lección con un acento distinto. En los patios traseros, las herramientas de campo se alineaban junto a los fusiles, como si fueran familia. Hoces, martillos, picos, barras de hierro. Todo pesaba distinto, todo servía igual. La madera chamuscada de una puerta vieja servía de barricada y también de leña para el café amargo de madrugada. Una bota rota se remendaba con cuerda y avanzaba otros 20 kilómetros. El invasor, que venía contando pasos como si el suelo fuera de papel, entendió que este lugar tallaba los huesos. «De hondura basta», murmuró un viejo mientras ajustaba la culata con un trozo de cuero. En ese gesto mínimo estaba la diferencia. No buscaban parecer lo que no eran. Querían lo justo, quedarse en su sitio. Y ese sueño pequeño pesaba más que todos los pergaminos en francés. Algunas noches el viento arrastraba el canto bajo de alguien que afilaba una hoja. El sonido, metal contra piedra, iba y volvía como si la colina lo degustara. Si el invasor tenía sueño, ese sonido lo mantenía despierto. Si no tenía, le traía imágenes que no quería ordenar. Domado, seguían susurrándose para espantar la inquietud, como quien repetía un conjuro gastado. España no respondió con palabras, respondió con un amanecer detrás de otro, con una descarga bien puesta, con una retirada a tiempo para volver por otra ruta. No hubo milagros, hubo constancia, no hubo noticias rimbombantes cada día. Hubo un paciente goteo de golpes que agujereó el cubo de la soberbia. El invasor aprendió que aquí se combate como se trabaja la tierra, a pulso, con callos y sin aplauso fácil. En las callejuelas de piedra, las paredes conservaban el color de las manos que las construyeron. Allí, donde parecía que no cabía un ejército, cupo la historia entera de una resistencia. Los franceses quisieron abrirse paso con cañón, pero el eco de sus disparos tocaba a rebato para los de dentro. Cada boquete se hizo foso. Cada foso renovó el hambre de quedarse. Vieron a viejos arrodillarse no para rogar, sino para apoyar mejor el fusil. Vieron a niñas llevar agua entre balas sin romper el paso. Vieron a perros dormir entre botas mientras afuera llovía plomo. En ese detalle, el invasor entendió su error de cálculo. No peleaba contra hombres sueltos, peleaba contra casas, calles, muros, patios, huertos. Peleaba contra una forma de estar en el mundo. Y ese enemigo no se encuentra en una lista ni firma una capitulación fácil. El sudor se volvió compañero. En verano, con el sol clavándose como cuchillo, los franceses empezaron a cargar con pergaminos de órdenes que se deshacían con la humedad. En invierno, el barro les chupaba las botas y los dejaba cortos de aliento. Frente a ellos, una gente con menos pan y más paciencia. Van a ceder, repetían, más por deseo que por convicción. Pero cada artículo confiscado, cada iglesia convertida en almacén, cada abuso, plantaba en el suelo una espina que crecía. Al recoger la cosecha que no era suya, se clavaban el futuro en los dedos. Al mirar a los ojos a quien consideraban súbdito, descubrían que allí no había servidumbre contenta. Había oídos atentos a la señal, manos listas para volver a levantar la trampa. En una venta solitaria, un capitán francés se atrevió a alzar otra vez la burla. ¿Esto llaman guerra? La posadera le devolvió un cuenco de caldo y no contestó. Por la ventana, el cielo de la tarde parecía de hojalata. El capitán sonrió mirando el fusil colgado sobre la chimenea. «Chatarra», dijo al aire, y el eco sonó hueco. Esa misma noche, el camino a la salida de la venta le ofreció una sorpresa. Una sombra arrancó la mecha de su carreta y la arrojó a una zanja. 2 cargas de pólvora se apagaron
y el tercer tramo estalló a destiempo, sin matarle, pero con una claridad quirúrgica. No mandaba allí. Al mirar al monte, creyó ver ojos. Eran ramas. Al mirar a la venta, creyó ver sombra. Era humo. El miedo no le gritó. Le habló bajito, con acento de aquí. Muchos años después, en papeles que huelen a humedad, quedaron escritos nombres y fechas. Pero en la memoria de los que caminaron por esos caminos, lo que permanece es otra cosa. El color del polvo entrando por la boca, el bordecito afilado del metal improvisado, el peso de una culata sobre el hombro cansado, el eco de una campana que de repente marca la vida o la muerte. El invasor se llevó su burocracia entera para explicar lo ocurrido. Aquí se quedaron los patios en silencio, el sitio de la hoguera en el suelo, el olor de la pólvora que se mete en la ropa y no sale ni con lluvia, la burla. Aquella primera frase sobre campesinos borrachos ya no aparecía en sus relatos. Aparecían otras palabras: respeto, precaución, retirada. En cada rincón del país hubo un lugar donde alguien decidió que esa noche no dormiría mientras el invasor intentaba pasar. A veces fue un puente, a veces una esquina, a veces un claro de monte con brezos y urces que olían fuerte. Allí se fijaron los ojos, se tensaron las manos, se dejó el miedo en un bolsillo para usarlo como brújula. Al amanecer, los franceses encontraron que la ruta no estaba libre, que la llave no giraba, que la gente que llamaban domada había levantado una verja invisible hecha de orgullo. El primer tiro era siempre un trueno inesperado. El segundo, una confirmación. Entre humo, entre astillas, entre gritos cortos, se fabricó una lección. Y esa lección no acabó en una victoria teatral, acabó en una persistencia que los fue empujando metro a metro hacia la frontera. A veces, en medio del combate, se escuchaba el sonido humilde de una plegaria, no como rendición, sino como amarre de la voluntad. Se hablaba poco, se apretaban los mandíbulas. Un vecino tocaba el hombro del otro y con eso bastaba. No había grandes banderas nuevas. Había retales de antiguas que aún guardaban un color obstinado. En un cuarto oscuro, un Cristo negro de humo miraba a una mesa cubierta de pólvora y clavos. «Que aguanten», decía alguien casi sin voz. Y aguantaban. El invasor, que había venido a enseñar disciplina, aprendió disciplina de otra clase, la que levanta una barricada con una cómoda, la que no corre cuando hay que cerrar la puerta desde dentro, la que sabe que la venganza mediocre no sirve, que lo que sirve es resistir sin perder la cara. Cuando el invasor quiso ajustar su estrategia, ya era tarde. Había subestimado al enemigo, que no eran 4 barbudos con navajas, sino miles con memoria. Cambiaron rutas, adelantaron patrullas, prohibieron campanas. Nada. Los ríos siguieron naciendo donde siempre. Las campanas aprendieron a hablar con señas de paño y luz. Quisieron comprar conciencias con monedas relucientes. Encontraron manos que preferían seguir con frío antes que vender la puerta. Quisieron someter a los españoles con hambre. Descubrieron que el hambre aquí saca dientes. Llegaron con promesas de orden. Se fueron con un cuaderno de obligaciones. No reírse de la herramienta ajena. No despreciar la paciencia. No olvidar que una esquina puede ser una fortaleza si la empuja una voluntad suficiente. En el sur, donde el sol cansa y el horizonte engaña, creyeron que solo con caballería podrían pintar el mapa a su gusto. Encontraron un mar de cortijos vacíos por fuera y llenos por dentro de ojos atentos. Entraron y vieron sillas, vieron jarras, vieron mantas. No vieron al dueño agachado detrás de una pared falsa con un fusil preparado. Al salir de la casa, el camino les devolvió un resplandor, un fogonazo, otro. El polvo levantado por sus propias botas les cegó un segundo. Ese segundo bastó. La caballería paró en seco como mulo frente a abismo, y la infantería, al buscarse, chocó con sombra y madera. La retirada sonó a metal desesperado y a un dolor mudo de orgullo. En lo alto de una loma baja, una bandera vieja se volvió a levantar, sin aplauso, como si fuera un acto cotidiano. No faltó quien dijera que todo fue cosa de la suerte. La suerte es azar que a veces trae viento a favor. Lo que se vivió en esa resistencia tenía poco de viento caprichoso y mucho de oficio. Oficio de esperar sin desesperar. Oficio de oler la pólvora y no salir corriendo.
oficio de apretar el gatillo solo cuando toca. En cada choque, el invasor recibió una dosis de esa verdad. Por eso, al cabo del tiempo, sus informes oficiales dejaron de hablar de domados y empezaron a usar la palabra dificultades imprevistas. Les costó escribir imprevistas. No se atrevieron a escribir una gente que no se rinde. Pero lo sabían, porque vez tras vez su columna quedó frenada por una escalera puesta de lado, por una rueda encajada en una piedra, por una cuerda que a tiempo justo cerró una calle y abrió, frente a ellos, el rostro serio de España. El humo grueso que deja la pólvora no solo entra en la garganta, se mete en la memoria y se queda. Pasados los días, los sospechosos olores de una cocina reconvertida en polvorín persistían. Olor a café quemado junto al olor de la mecha cosida con hilo de saco. Olor a ropa lavada deprisa con agua fría para quitar manchas que no salen. El invasor, que presumía de perfumes importados, empezó a llevar en la chaqueta ese otro aroma que no se quita. Miedo a esquina, respeto a sombra, reconocimiento a la tenacidad ajena. A su pesar, la altanería se afinó en vigilancia, la vigilancia en resignación. Porque el campo de fuego no era un lugar de mapa. Era la certeza de que cada vez que una bota desprecia, la tierra responde con fuego. En torno a fogatas prudentes, la gente contaba historias de los suyos. El que apretó la mecha cuando el viento se la quería comer. El que detuvo un caballo con un palo porque se le acabó la munición. La mujer que se sentó sobre una brecha para ser muro. El niño que señaló con el dedo un camino falso para despistar una patrulla. No eran leyendas para dormir, eran manual de uso del país. Los franceses, de camino a su siguiente posición, escuchaban esos murmullos con orejas cansadas, y hacían cuentas, y añadían hombres a la escolta, y aún así algo fallaba. No era falta de valor individual, tenían soldados firmes, era falta de sentido del lugar al que habían venido a mandar. Aquí, el que no entiende el sitio, pierde. Ellos no lo entendieron a tiempo. La lluvia de otoño convirtió muchas balas en barro, y aún así siguió el combate. El metal mojado cortaba los dedos, las mechas tardías repartían chispas caprichosas. En esas condiciones, el invasor apostó por el peso del número, se estrelló contra el peso de la decisión. A cada intento de forzar paso con filas perfectas, se le abría a la izquierda un torrente de piedras, a la derecha, un foso recién cavado con 2 paladas. Enfrente, una descarga de esas que no hacen ruido bonito ni humo elegante, solo agujerean y callan. El campo se volvió una boca que no traga fanfarronería, y al caer la tarde, de las columnas que llegaron convencidas de su brillo, se separaban grupos que caminaban más rápido de lo que les habían enseñado a retirarse. La doctrina se volvió instinto. Francia llamó a sus mejores generales para enderezar el mapa. Trajeron más plumas, más reglamentos, más severidad. Se acabó el recreo, decían al montar en sus caballos. Cada nueva campaña empezaba con una frase severa y la promesa de que esta vez el país obedecería. Cada campaña se tropezaba, en la primera semana, con una barrera de madera, con un silencio en las ventanas, con una sombra que no corría. Podían tomar una capital, podían plantarse con banderas nuevas en una plaza mayor. Afuera, a 2 leguas, el camino ya hervía. La sangre que pagaban por cada kilómetro era la tarifa que no habían leído en ninguna instrucción. Precio de entrar donde no te abren la puerta. Poco a poco, las canciones cambiaron de tono. Dejadnos lo de los himnos, decían los de aquí, no hacen falta. Bastaba escuchar el golpe seco de una cuña hundiéndose en una tronera improvisada. Bastaba el murmullo de una hilera de zapatos gastados alineados a la sombra para secarse, listos para volver a pisar la misma piedra mañana. El invasor comenzó a reconocer esos sonidos con un respeto incómodo. Ahí están, se decían entre dientes, y se ajustaban el correaje. Nada de aquello estaba en sus canciones de marcha. Empezaron a entender la música del lugar. Tambor mal afinado, campana rota, silencio largo antes del trueno. Sabían qué venía después. Les pesaba más que el equipo. No faltó la tentación del fuego grande, quemarlo todo para no tener que distinguir. Algún comandante lo intentó, dejando tras de sí un olor a madera muerta que también hiere. Creyó así fabricar desierto y conseguir obediencia.
Se encontró con ceniza que se enfría y deja lugar a otra cosa, rabia que no truena de inmediato, paciencia que no olvida. Las columnas que avanzaban sobre tierra quemada seguían pisando trampas que parecían nacer de la nada. Riesgo, decisión, otra descarga, otra cuerda tensada, otro poste que cae en el momento justo. Al final del día, la devastación no acercó la rendición, acercó el silencio, que es más peligroso cuando pertenece a una gente que ya demostró que no se arrodilla. En las sierras que cortan el cielo, el frío te pega un golpe en el pecho al amanecer. Allí, una partida esperaba con los labios morados, las manos ardiendo por dentro para no traicionar la puntería. Habían subido de noche, pegados al suelo. Los franceses creyeron que nadie aguantaría tanto a la intemperie. Se equivocaron. Cuando vieron la columna brillar lejos, se repartieron miradas cortas. Un dedo señaló la piedra que haría de mesa. Otro marcó el camino de la retirada. La primera descarga sonó como el choque de dos nubes. Luego vino el silencio necesario para mover los pies y no quedarse de más. El eco devolvió el grito de sorpresa del invasor en piezas. Al recoger, un guante de cuero quedó atascado en una grieta. No importó. Bajaron con las botas llenas de escarcha y la certeza intacta. No era una guerra de uniforme contra uniforme. Era el país contra la idea de que podía ser tratado como cualquier otro. Por eso, cada vez que los franceses creían encontrar una solución definitiva, la realidad les desmontaba el argumento, como se desmonta una trampa al final de la jornada, con la naturalidad de quien sabe que mañana se vuelve a montar. Se habló de pacificación como quien habla de dormir a un niño. El niño creció durante la noche. Al amanecer, en la misma esquina, hay más manos que ayer. En el mismo puente, un tronco nuevo. En la misma boca de calle, otra caña con mecha. La constancia es la forma más dura de valentía. Y aquí, se practicó sin necesidad de proclamas. En plazas tomadas por el invasor, la sonrisa condescendiente duraba lo que tarda una nube en tapar el sol. Calles limpias bajo patrullas de rutinas exactas, esquinas que observaban. A la mínima señal de que la columna se relajaba, el hilo se cortaba. Una ventana se abría sin ruido, un paño se movía, una sombra cambió de sitio. El francés, que había aprendido a desconfiar de la bulla, comenzó a temer el silencio. Allí, con el ruido bajo, es donde el campo de fuego se montaba rápido. 2 disparos, un empujón a un carro, una cuerda, y la salida se cerraba. Detrás, la campana se dejaba caer en un tañido que no pedía misa, pedía firmeza. Los pasos enemigos se volvieron otros, pasos de quien busca salida más que objetivo. Se contaba que en una ermita pequeña, a media legua de un cruce, un cura había guardado más pólvora que hostias. Lo supo todo el mundo menos el invasor. Cuando los franceses entraron a registrar, vieron bancos, velas, humo de incienso de ayer. No vieron el pozo falso. Al salir, bromearon con lo suave de la tarea. Domado, sonrió uno. Esa misma noche, la vereda se encendió detrás de ellos como si la tierra respirara fuego. El cura no tiró un disparo. Sostuvo la escalera para que el chico alcanzara la saetera. A veces, resistir es eso, saber qué escalón te toca. Del lado invasor, el fraseo trémulo de quien no entiende dejó de ser gesto viejo y se volvió realidad. No controlaban el relato, menos aún el terreno. En el oeste, los bosques cerrados guardaban humedad y secretos. El invasor se perdía entre troncos que se parecen demasiado. Dejaban señales en corteza. La corteza se desaparecía bajo musgo. Lanzaban patrullas. Volvían peores. Nos acechan, insistían, y sin saberlo, elevaban el precio de cada descanso, de cada sorbo de agua. En un claro camuflado, 2 docenas de hombres y mujeres se repartían pan y pólvora. «Aguantemos», decía uno con pan duro en la boca. No era consigna, era costumbre. Al caer la tarde, el bosque exhalaba ese olor de vegetación vieja y polvo de pólvora, mezcla que después queda en ropa y pelo. Del lado francés, el cansancio ya era estrategia. La arrogancia, en cambio, caía como rama seca. Hubo lugares donde los invasores vieron cosas que no encajaban en su mundo ordenado. Un asno atravesando una calle vacía con un saco que parecía lleno de nada. Un cachorro que ladraba a la sombra y callaba cuando esa sombra se movía.
un viejo que caminaba con un bastón y dejaba atrás una mecha encendida encima de una tabla. Lo confundieron con folclore. Era técnica. Era la ingeniería de la necesidad. Cada detalle en apariencia menor formaba parte de una red áspera de pequeñas manos que saben hacer de un barrio un campo de fuego, de un patio una trinchera, de una cocina un taller. Y cuando el enemigo quiso imitar, le faltó la materia prima, ese vínculo entre casa y camino, entre tierra y decisión. Los franceses que quedaron prisioneros contaron lo mismo una y otra vez, que nunca habían sentido a un país entero mirándolos desde los ojos de 1000 pequeños agujeros. No era el disparo lo que más les perseguía, sino el silencio anterior, ese que prepara. Contaron del hombre que no se apartó de la puerta, aún con humo en el pelo, del chico que no soltó la cuerda, de la mujer que sostuvo el cubo calmando al caballo para que no relinchara. Contaron que al final, cuando por fin salían de una trampa, se juraban no volver a despreciar. Pero al día siguiente, otro con menos experiencia repetía la frase del campamento, domado, y el país volvía a enseñar la lección, paciente y cortante. En la mesa donde se escriben bandos, el invasor ajustó palabras, prohibió, autorizó, ordenó. Aquí, las órdenes ajenas tienen mala raíz. Se respetan cuando traen justicia, se arrancan cuando traen bota. Cada bando francés se convirtió en leña para el fuego de la voluntad ajena. La gente no era un coro, era un rumor con sentido. Se pasaban consignas cortas. Espera, apunta abajo, vete al campo, cierra el postigo. La ciudad aprendió del campo, el campo de la ciudad. Con esa mezcla, el invasor ya no trataba con un tipo de enemigo, sino con muchos que comparten el mismo pulso. Le dolió no poder ponerle un nombre único a lo que enfrentaba. Era más difícil así. Era imposible domar así. Por eso, cuando el horizonte cambió de forma y los franceses empezaron a replegar, lo hicieron con una sensación en el pecho que no conocían. No era solo derrota, era respeto obligado. No estaban acostumbrados a mirar hacia atrás y ver que no había una desbandada detrás, sino una fila de ojos que no les perseguía para rematar, sino para medir que de verdad se iban. La retirada olía a cuero cansado y a mareo emocional. Cuando al fin cruzaron la raya invisible que separa el orgullo de la obstinación ajena, el aire pareció distinto. Dejaron atrás rutas marcadas, y los que se quedaron empezaron a limpiar con una ternura áspera, barrer el polvo de pólvora, enderezar una silla, cerrar con llave una puerta que había sido barricada. El campo de fuego se apagó por un rato, listo para encenderse si alguien volvía a pronunciar la palabra domado. Nadie en ese último campamento se atrevió a repetir en voz alta la burla inicial. Las botas sin brillo, las manos con rozaduras nuevas, los ojos que no encontraban un punto fijo, lo dijeron por ellos. España siguió en pie, entera en su forma desordenada, peligrosa en su manera organizada de improvisar. Los invasores aprendieron tarde, como se aprende a golpes, que este país tiene formas de decir no que queman como pólvora. Se llevaron su manual de táctica con anotaciones al margen, y en cada margen había una pequeña humillación. No subestimar, no menospreciar, no reír. Aquí quedó lo que importa, una bandera vieja que nadie soltó, una mecha que supo esperar, una calle que olía a pólvora y a pan, y la certeza sobria de que, para entrar en España creyendo que está domada, hay que pagar, con fuego, con sudor, con silencio que pesa, con respeto que llega tarde. Suscríbete.